Sengchara kaham khai tongna chana hune khorone kha baksa khai kathalaimani bisinti nukung khalai ka takok chandrathan te pormate bukuk sharna lakshmi te kuma kami mandi shatrajan kamiwo samung tango chalai borok agiwo nukungo mungsawari mangkere kaham khai tonglaimani kaham tongoi nukungno phorokna hune lunbo naharika bihingni yakte chandrathan te porma samung tangoi nukungno positoni jawo Pia sarkisa sekang nokong wale mengkerina hikna wale meng naitogoi nok ni ongkori thangmani tawo bo nok ni ongkor thangmani bagoi bihik lun nahajak tongmarok suoi maya ongoi tongkha lun bo kaisaya kaiba nahajak haini bagana sajong lun chunani phan kri sakni je phan tongmani khibi de nokongni mani khoni phale runrok sui tongjao chorno roksmi de porma Busai haike nok ni ongkori thangmani bagoi tabo bihik jingjar klaija chana bagoi da ajino na lunchna bagoi da ajino haini bagoi na mandi thano kokse chamonika busane naito karina bagoi sal nuchisa kawai thangka tabuk phano nogo sopaya borokni kami ongkha mandi satardan kamio busai simeni samong khai tongjao achamsa tamo jani ongoi hikno wale mong naito go nok ni ongkori thangka tabuk bihik busana tui tongjao sajo khoroksa tongphano kotok sori thui thangka chorno roksmi deboma asuk hamtaya haini bagano poilano lundok nahana muchungya ongoi tongmani phia busai soya ongmoni bagoi busai ni jare lundok nahana naka aboni uloke biang khali thangka tabo phano nogo sokpaya kho haini bagoi na hasene lokorno koboka tomong busai ni kebo nogoi tongkha hingke kokduk bai krungnani bagoi bihingni kokduk number 8415965188 narok tomong busai no kebo siniwoi tongke nogoi tongke o kokduk number bihibe krangnani bagoi tei boni mangpre bo rijak tongo narok o mangpre no naioi siniwoi tongke bihibe kokduk bai krang de hinai an busane je nungnai ro kisa sahajabadi ang number nai na phone number nai ang koi kos tongoi nukhungo salugoi ma tongtha soligoi ma tongtha tamongka je nungnai ro kisa anu sahodi sahomani bisungo tongko ani nokmung mani khalise ang gas rok khalise ang kasar lun thui tongo lun hungkai pasta ani nokmung ang soliri mari yago sanda salukno ang nijida khaino saimania ani dehar bo kisa saya je nugnai ani bo saino nugnai kisa saya ta tongjabadi jotono sajabadi an nokmung ekdom sayangui tongkha অনুরোধ খাইও আন বসাই আনিয়া ফানিয়া বা খাইতো লোন টোন ববাই আং বাইনি সনাই গনে লাগে আনি নগো বসামাসা তঙ্গ বিরমান বিখেতা মাকানিয়া মাসুমিয়া অব হাকে কালাং থাঙ্গো আনি নগ নুখুঙ্গো তাবো তাই গ্যাস বই রক মেরি সার্টিফিকেট রক যতন বিনিয়া ফাসব যাক বিনা আধার আই কার্ড যতন মানদে এরিয়ানি ইয়া ফাসব বইতলাং যা গ্যাস বই রং তাহানি বতলা আনি আংকো মেরি সার্টিফিকেট ববাই আং কাইজাং মানি রং ন বতাহানি তলাং tang khanya ni si botelang ba ang tang khai gas mamu song sanai bam te khai telang thang ang tang phai sanai ka ha thanai mas ne 7 tarigo ani basai hari thangka isa lun tun gobang ma tong mani bagai bo hari thangka ka ang abo bono khos khai nayo kono jaga bono nidisto jaga sai meya umti jaga khosangka ang gari rijak phai thango ang maya kono jaga phano ang bono nisto jaga maya ke amoni bisingo ano mamang lun tun jotono sabrei tongkha sabrei tongmani bisingo ang koita lun tong emne pasta lun tongo pasta lun abo ang sajong suimiya ang kase jotoi sui tongo takse jora nok ni mani khaloi ang tai suimaliya an bo saino ang mannani bagai tubui phainani bagai ang sai togoi tongo joto borok no ang koi tongo ta